rwasinyire Kingoro chiana ki gose ngobuga ee Kingoro chiana ki gose ngobuga ee ee mm, ee mm. Nimeona rafiki yangu ya zamani sasa anatembea hapa anasema yeye sasa ndiyo kingpin ya hapa wa Kisii. Korwa chikampeni ching'ea, korwa Matiang'i arwe America gocha koboria obogambi gose igaa, ande taiyo naigure gakora amasimbarati, ande taiyo naigure gakora mogusia onde bwensi kiongozi, agoteba ng'a nonye mbaria baminto, na abana baria baminto bare ensemo eria ende, nonye mbaria bare igaa, ntoche aya monto, tindaigwa ande onsi Matiang'i akorama kiongozi kende gionsi. Lakini onye kwaigure, ase ogwancha kwaino, ntebi iga ase comment section gose ng'akere esimi ntebi. Matiang'i otemire koreta esiasa ya obotoereru ase gusii yaito. Matiang'i otemire gotenena abanto baye b'ecampaign ng'a mobase koimoka ase mochake korama monto, mobutora onde magoro, abwo nkobutora na abagusii. Matiang'i taratema koorokia bochanjo bonde bwensi, taratema koorokia bochai bonde bwensi gochia ase abagusii, babe two term gose one term. Na omogosera agokire abanto mbarenge iga abairanerie matiang'i bobe, I'm telling you I've had experiences, nindoche inche mani mbwate intelligence iga, nimanyete. Yaani tiga ngotebi ng'a isiko igaa matiang'i okorire ebinto, lakini toikomora gagosoka isiko gakorama monto. Chiampi chiamoramire chinyene abasani baye naende nabo kwanyora nabo nabo na matiang'i. Riria ng'imogete ntete komoaka igaa, namanya konyora ng'a kai, naende matiang'i bare nere. Matiang'i mwararetete ekiama kia UPA, akamanya koimoka ekiama ekio, akaa Nyariba, akamotebia kebwaterere 2027 okeng'e. Nyariba akaangerera oimorokire okeira ase Ruto. Matiang'i aimogete aga support Simbarati bosongo, akamokonya akera obogabana. Omanye koimoka osoire ase Ruto. Matiang'i aimogete agakonya Steve Mogaka, akamoa eticket naende akamanya komoa akamosupport na Jubilee chibesa, agaka ecampaign akaira, bono iga nabo bakomorama. Matiang'i aimogete akaa Jerusha Momanyi ekerogo keria abwate. Women rep tegusira ne kabere, Jerusha Momanyi bieka. Lakini bono iga Matiang'i akominyoka ki akorama. Bono iga buna tokogamba buna abagusii igaa, let us just be very honest. Matiang'i tararama onde, tarachagia onde, naende otemire gotwara obotoereru sana. Abwo bonsi pi akonyire in whichever capacity, Matiang'i tanya goteba ng'a omanyete nabakonya, bono ase ogokwana ebinto ebi na obotuki bwane nakorete nkamanya ng'a kai, kumbe Matiang'i nere oete babusie mbarache ase ecampaign. Bono nere bakorama. Ntete koboria igaa ase egeka eke, ninki Simbarati agwanchera omongwana akorwa all the way korwa Suna East ache gusii iga korama Matiang'i omwana? Korama Matiang'i omwana. Unakuwa MCA, hiyo ni nursery. Unakuwa high school, hiyo ni mbunge, eh, secondary school. Unaenda high school, hiyo ni governor, then unaenda president kama university. Sasa mtoto ya nursery inaweza kuwa kwa university? Hiyo ni Inki gekogera ogotigera abanto bakorama Matiang'i? Matiang'i otware emekutano igaa, ase taiyo omonto atoire Simbarati, ase taiyo, ng'a Matiang'i aikaransete, akagotegerera gokorama Simbarati, nobody does that around Matiang'i, onde taiyo. Aye naro amasikani. Gekogera Matiang'i namanyete ng'a kaa nabo araganie Simbarati, Simbarati nabo akomojoin, morama nabo morarama nabo onye naki akoba. Ntitosabe omweshimiwa Simbarati, Matiang'i taragokani gokora campaign gusii ya ODM. Chianga chiago abanto bonsi pi ogoakana kogora, bagore. Onde taiyo ogokanire. Matiang'i tanya gocha apply ng'a ngwancha more mong'e obonogeri bwa gusii, yaya. Anya ogokwera omoroki omonogeri eroke. Matiang'i tanya gocha atebe ng'a ninche ntenenete gusii onde tabwenereti gokwana, abwate ribaga riaino kwana. Chicampaign ekero chigoakwa chibe orange gose yellow, akobatiga mwakora ebinto biaino. Ase amasikani ayio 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 ayio, otagwancha abanto bare ang'e naye basone omonwe ekere ekere goikera ase matiang'i. Ekero bono eraikere ase togoteba ng'a bono matiang'i aikire todire nabo abwo simbarati, simbarati nonyare? Tokonyara, goon nchigokonya pi, noita abanto togokura bonsi. Banto nabaitwe gusii mbagokwa bonsi, eventually mpaka baroo baratigare, bakorika ehistory kaa batebe ng'a ntwabwate omogambi gusii obwate chigoons chiogoita abanto. It is going to be very clear. Mpaka kaa totware such kind of a, a history being written down. Eki ngoteba neke, Simbarati, Kani Junet Mohammed na the entire ODM brigade basike Matiang'i. Matiang'i taramete Raila, tatigete banto barame Raila. Abagusii mbasapoteti Raila, korwa ogokwa nokoba, mpaka omogusii naro ase tu, maseno ekijana ase ogosupport Raila maandamano. Simbarati naye ase amatanga. Nachete amatanga, ekero omongwana oyio arasete, oyio nomogusia orenge, gokwera Raila. Bono ekero egoikera tobwate ekiongozi, abanto baria ba Raila nabo bagocha komochaya. Raila agatochaya, Matiang'i tamorameti. Naende abanto baye bono, mpaka ekero Raila akure, Matiang'i bagocha gochaya, ng'a akamwana gakokwa Matiang'i. Mokorama Matiang'i akamwana kabisa. Ng'oroki igaa bono iga omonto bono iga as we speak today, obwate experience kia Matiang'i ase egasi. Oyomo bieka, ngotigane pi ntige korosia evideo echi mfunge, ngende seito keroka, simeke amatoke, mburuge na echae ya tata. Ntebi, oyomo bieka, oimogete agatwara the credentials chia Matiang'i. Matiang'i akaiborwa manga, agasoma, agasoma Imenyenya, agasoma Egerton University, agasoma Nairobi Nairobi University, akagenda New York State University, agakora egasi East Africa, akaba Interior Cabinet Secretary, akaba Education, akaba Labour, Lands, akamanya koba naende ICT. Chingaki echi ase abwo bonsi pi ase abete, agakora egasi engiya, akamanya kogenda World Bank. Eh, naende agakonya Uhuru Kenyatta buna ki? Deputy president. Ng'orokia omonto oyomo obwate credentials chia Matiang'i oikere ase aywo. Gento tokorigia Kenya igaa tari experience ya leadership, ng'a mokorama Matiang'i takoba ore MCA, takoba ore MP, takoba ore kiang'o, abanto mbabwate akili bori ekero bakomoka bakorama Matiang'i, eh. Matiang'i ekero are gokora education agosibia, nkai arenge aboreti obomisia akamanya ko kosibia education, nkai aboreti obomisia. Ba ekero agosibia education banto mbaboreti ng'a Matiang'i tabwati numbers, ekero agosibia iga abanto mbakoboria maswali buna aywo. Bono yamanyire goikera at this point. Ekero Matiang'i akorwa opresident, nario omogusia akomoena ne platform orangerie abanto omanye goteba ng'a morame, moorokie ninche omosacha. Matiang'i techoreti koba moteneneri bwa abagusii, na eriogi ria abagusii rigokwana ng'a Matiang'i. That is why Simba Arati abwate obwoba, that is why Simba Arati atagende mokutano, banto batache mokutano oye, batakaniri. Raila agachire gochia gotwara omokutano omuya, omuya, abanto batabwati na yanga t-shirt chia orange. Bono igo omokutano toiyo Simba Arati akoenda monto atabegeti leso, chikobi, na chi t-shirt na ebitambaa birikire Simba Arati gose ODM. Ase ki? Goika baakanwe bonsi pi, okoegwa ereso na ebesa, ereso na ebesa, ekobi na ebesa, kwamanya kogenda omokutano oywo. Onde taiyo okogenda mokutano Simba Arati bosa, onye mokong'ainereria, genda omokutano oywo ontebie. Nobody does that. Eki ne communication ng'a eground yakorire ki? Yachenchire. Nare gosaba Simbarati, eground buna kere igo, gesikwe. Rero matiang'i oro, mambia nabo oraganie toche igaa, tokwanere amang'ana ang'o ase Simbarati. Inche mokwa, riogi ria abagusii rigoteba Simbarati, Simbarati ngwakere ecampaign. Lakini ase bono iga riogi rigoteba ng'o? Doctor Okengo Fred Matiang'i. Naki twensi toberete ororo, just to ensure ng'a twarosirie amang'ana buna abarente koba. Nchera teiyo Matiang'i araramu buna abagusii. Naende akoramerwa gusii, tari ng'a gose akoramerwa bogere, gusii. Bono iga noimoka ogende bogere oramere Raila Amolo Odinga neba gakwete, tokonyara. Lakini abagusii ebiongozi more oo Matiang'i akorama mwaka chingwe mwagoka, abanto abang'aini kabisa eh, mwaka chingwe mwagoka ng'a Matiang'i oramirwe eh, Matiang'i oramirwe eh, inche omosacha naramire Matiang'i. Onye gotete komorama, morame, twakore ribaga, bwata amakondo genda capital bwata rikondo oteba ng'a Matiang'i mbosa, we have given you that chance eh. Goika bono iga ebiongozi bia gusii mwensi pi, moikaranse amo mwekurugute kabisa, mwekurugute, Kalenjin land ekirete kiri, ekirete kiri, naende mbaria bare kwoga central Kenya pi, bakirete. Bogere nigo ase nikwebanga, coast yakirire kiri. Bono intwe abagusii mogase nikwoga koraba matiang'i gochia na gochia. Raila Amolo Odinga tabete president, I mean tanyorete magenderero aria akonyora ase eng'encho are ko- ko- koebereria abanto. Amaandamano. Akarokana ng'a nabwate engencho, abanto bakamotebia ng'a konyora Luo Nyanza ira amagenderero. Ndugu chiato tokwabereria Simbarati oyio tiga ndakama, nkwabereria eng'ombe ekame, kama rende, bono nki giachire gusii? Binto mbiyo, flyover eye ogotebia abanto ekoruga daraja echi gosoka teiyo egocha gusii, there is no money. Ogochieserwa akili, Ruto onde bwensi agochiesera, Ruto nokorigereria omonto ng'a obwate akili nde achiesere, noyo omochiesera. Hakuna! Echiro eye ng'a teri, echiro okoacha bosa echiro buna togamba bono ya bosongo aria, oike daraja, buna omonto ore ochisuneka, on your left aria ase ejunction, nabo okore echiro gete ere igoro aria eagachire, etari gotumeka, etari gotumeka ase eng'encho chipara chitaiyo, etari gotumeka, daraja mbili. Aya esitwe e- echiro eria okorora riagachire aria ya okorio, echiro enene, lakini teraba utilized buya Esababu nero, esababu nekorete ki? Neroo. Abanto egento baganyete gusii organize etown eria yaito, chitown chinchera chisiekire pi, ase tiri omonto agoeta, estreet engima kabisa ebekire chianga chikoniwa ororo. Order teiyo gusii, twakorire kisii etown yabeire slum, etown ebwenerete koba organized ekirete kiri, yabeire slum. Omanye gocha igaa gototebia ng'a matiang'i mokorama. Aye nki gwakorire ekiya kogera okorama matiang'i? Junet Mohamed mbono achake kogenda econstituency yaye, Junet Mohamed ng'a nere ocha korama bono matiang'i gusii yaito. Jesus Christ! Kae bagusii twaikera aa, omonto ngosika osoro natware amasikani, nkomoakera ande evideo yaye, lakini abande bakorama masi matiang'i, no way. Abanto ba ODM tibakorama matiang'i.